Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, sining tomatoa malebbikkeng, silessureng malebbikkeng, jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipatarakka sifemeng atanra asukkurukeng tenrigangkata. Mappoji lao ri sese arajanna Fuang Allahu Ta'ala, Fuang sewwae. Ri muka pada engkata napinrengeng umuru, naweleng adisi-disingeng, kue topa teppe mattugengkeng ri lalenna atitta maneng. Nassabari to pada engka hadere ri lalenna masigi mabbarakkata iwe. Degaga laing yakkattai sagadinna rio nennia pammase simatana Fuang Allahu Ta'ala. Rigau engkata pura pasilennerengngi sempajang subutta nasibawai berejama. Mammagi-magi koromai Fuang Allahu Ta'ala. Pakkasiwiatta denre natarima lempu'i Fuang Allahu Ta'ala. Nassabari narilolongeng decenna lino, amaupakengnge matti ri akhera, insya Allah. Salawat sukku enrengnge salawat temmappatutta massari sesena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi paccappureng engke nalantik Fuang Allahu Ta'ala. Iweddingngi jellokengngi laleng malempu, nassabari narilolongeng atuo-tuongeng salama'e ri lino, lebbi-lebbi pa atuo-tuongeng salama'e matti ri esso ri monrinna Fuang Allahu Ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, para sidang jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na iya mua maelo iyala ada assifaringerrangeng ri lalenna iye wettu mabbarakae, siddi maqalah pole ri Ibrahim An-Nakhai, salah seorang tabi'in yang banyak bertemu dengan sahabat Nabi. Di antaranya pernah bertemu dengan Anas bin Malik dan Aisyah radhiyallahu anha, istri daripada Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makalah ini saya kutip dalam kitab Nasaihul Ibad, karangan daripada Syekh Nawawi Al-Bantani, yang terdapat pada makalah ke-18. Makkedai gurutta Ibrahim An-Nakhai, "Innama halaka man halaka qablakum bi salasi khisalin." Majeppunna gau makkasolang, iya solangengngi tau engkae maddioloiki, bi salasi khisalin, tellu gau. Ini akan menjadi pelajaran buat kita. Makkeda iyaro gau engkena pigau tau maddioloiki ro, barakkuammengngi ininiriwi, barakkuammengngi isalaiwi, bare de'na kajajiang ri seseta. Nasaba makkasolang ri lalenna atuo-tuongeng linota, lebbi-lebbini makkasolang ri atuo-tuongeng akheratta. Agaro tellu gau menurut Ibrahim An-Nakhai? Yang pertama, bifudulil kalam. Ya. Banyak berbicara. Mega bicara. Ya. Yako istilahna anak sikolae makkeda banyak teori, tidak ada praktek. Yako istilahna tomatoae makkeda mega guttu na degaga bosi. Iya. Mega bicarana, tapi degaga pangkaukenna. Dan menurut pengalaman Bapak Ibu sekalian, makkeda iya tu tau mega coritae, tau mega bicarae, pasti cedde jama-jamanna. Apa aga melo najama, narekko terus mabbicarai. Iya. Aga melo napegau, narekko to maccoritai. Iya. Namakkedai gurutta, de'gaga tau sukses narekko napakkebali-balingngi jama-jamanna. Ya. Dalam artian makkeda, dua tellu jama-jamanna pegau dalam satu waktu. Contoh, engka tau mala wae jenne. Ya. Mala wae jenne melo massempajang. Tapi wettunna ro mala wae jenne, kebetulan marallung melo bosi. Ya. Gangkanna mattengngangngi majjenne. Nagurutei anakna makkeda, "Oh, nanna, pulungi care-carewe, Nak, melo bosi." Ya. Petoi kajue, mannasu kaju katonna. Ya. Padahal majjennei. Maka makkedai gurutta, jangan sesalkan. Ri wettunna namassempajang tau mappakkewe, de nulle khusyuk e, de nulle makanja e konsentrasinna, nasaba bibi'na sempajanna masolangi. Aga bibi'na sempajangnge? Iyanaritu ri wettutta mala wae jenne. Nako komopi jenne'ta, na deto konsentrasi, ipakkibalingngi jama-jamangnge, maka sudah pasti di dalam salat itu makkibali to jama-jamanna. Ya. Jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini banyak merusak orang tua kita dulu, nasaba mega coritana, mega bicarana, tapi cedde najama. Iyanatu nassabari nakkeda tomatoae, sisebbu ada, siddi pangkaukeng. Malebbi mopi siddie pangkaukeng daripada sisebbue bicara. Jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ri lalenna agamata, Bapak Ibu sekalian, ya, maladde senna nappisangkang, ya, maladde senna nappisangkang. Barakkuammengngi ikontrol iyaro bicarae. Ya. Ijagaiwi iyaro lisangnge. Nasaba ternyata ini menurut Malajue, lisan itu tidak bertulang, lidah ini tidak bertulang. Nasaba magai, ya, makkasolang ladde iyaro lilaero. Makkasolang ladde iye timue, ya. Makanya makkeda gurutta Doktorandes Kiai Haji Jamaluddin dalam bukunya Fitrah Manusia, "Al-insanu hayawanun natiq." Na iya tu rupa tauwe olokolo mabbicara. Dalam artian, Bapak Ibu sekalian, ya, de'na pasi para pale ku olokoloe. Dalam artian makkeda, iya tu makhluk yang lain bisa berbicara, tetapi idi rupa tauwe de'ni pahang. Ya, makkeda aga napau olokoloe, aga napau tanah-tanah, tapi dia berkomunikasi, Bapak Ibu sekalian. Tetapi iya tu idi rupa tauwe ipahang narekko pada mabbicaraki, ipahang narekko pada maccoritaki. Akan tetapi pada saat bisalah maccoritaki, wedding engka gau napapole, imma gi gau madeceng maupun gau masalah iyarega maksiat, Bapak Ibu sekalian. Ya. Makanya, makkedai gurutta, ri sesena tau engkai mulle kontrol i lisanna, nulle kontrol i bicarana nasibawa madeceng, maka pa insya Allah dia akan jauh lebih mulia daripada malaikat sekalipun. Tetapi narekko engka siddi tau de nulle kontrol i bicarana, de nulle piara madecengi lillana, ya, Bahkan dia jauh lebih hina daripada binatang sekalipun. Makanya tu, paimeng, makkeda tomatoae, ada-adae mitu nato tau. Ya. Bettuangenna pole okke akka bicarae, pole okke bateta mabbicara, naweddikki napakalebbi padatta rupa tau. Jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe. Makkedai tomatoae, ya, makkedai tomatoae. Na iya saddanna timue itellai ette, ya. Na iya saddanna atie itellai etto, ya. Na iya saddanna orie itellai ettu. Ya. Tellu kata-kata melo hampir sama, tapi beda bettuangenna. Ette, etto, ettu. Ya. Muncul pakkutana, engkaga hubunganna iya tellue werekkada? Ette, etto, ettu. Ya. Makkedai tomatoae, narekko engka tau atte'na timunna situru sibawa attonna atinna, maka iyatu tauwe salama ri lino, lebbi-lebbi pa salama matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Apa iyako engka melo napau, engka melo nabicara, napakanjaki yolo tangngana, napakanjaki yolo pikkiranna, de'toga natersinggung tauwe, de'toga napeddi, namapeddi atinna tauwe narekko upassui werekkada, apa tabe taddampengeng kamera. Apa engka tu tau, Pak, pada dinami'e timunna narekko mabbicarai. Pada bongi timunna, teppa tersinggung tauwe narekko mabbicarai. Tapi narekko engka tau atte'na timunna, de'na situru sibawa attonna atinna, maka iyatu tauwe, ya, rogi linona, lebbi-lebbi pa rogi akhiratna. Ya. Pada-pada bawang ettu'e. Ya. Malahan, Bapak Ibu sekalian, lebbi makkiguna ettu'e daripada alena. Biasa? Nasaba iyatu narekko to mettu, tabe taddampeng kamaraja. Nasaba iyatu narekko to mettu, mega lasa bassu. Makanya itu to, ya, buang angin makkedaki, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Nasaba magai, mega lasa napassu, mega lasa napadde. Tapi narekko sala ette bicaraki, mega tau napatersinggung. Mega tau napaddiri atinna, mega tau messi nyawana gara-gara pole okke bicara salae, Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al jannatu mushtaqatun ila arba'ati nafarin." Iya suruga maladde senna muddani ri eppae tau, ri eppae golongan. Salah satunya adalah hafizil lisan, tau engkae jagaiwi lillana. Orang yang mengontrol bicaranya. Ya. Apa iya, Pak, narekko engka tau mega bicara, ya, pasti mega tona tu ballena. Namakkedai Puang Allahu Ta'ala, "Ala la'natullahi 'alal kadzibin." Pura itanro-tanroi tau engkae mega ballena. Ya. Iya to megai bicarana pasti engka mompo cedde tempona. Ya. Namakkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La yadkhulunal jannah." Na de nauttama suruga. Ya. "Man kana fi qalbihi mithqalu dzarrah." Rigau engkana ri lalenna atinna, momani pada kama-kamae loppona. Ya. Al-kibr, inaritu sipa atampongengnge. Kegani narekko mabbicarai mappitennai, kegani narekko mabbicarai naujjai padanna rupa tau, kegani narekko mabbicarai na mappopi mori, pori monri dan lain sebagainya. Mega akkasolangenna, ya, mega akkasolangenna ri sesena tau engkae de nulle kontroli, de nulle jagaiwi bicarana iyarega lillana, Bapak Ibu sekalian. Makanya, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyaqul khairan aw liyasmut." Nigi-nigi tau nasengngi alena mateppe ri Puang Allahu Ta'ala, sibawa mateppe ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Nabi menyandingkan iman sibawa falyaqul khairan, elorakki mabbicara madeceng. Iya. Artinya, tidak sempurna keimanan seseorang. De nasukku teppe'na tassiddie tau, narekko de nulle kontrol li bicarana, de nulle kontrol li lisanna, Bapak Ibu sekalian, untuk berbicara dengan bicara yang baik. Iyako pale de nulle mabbicara madecengnge, au liyasmut, nasariki mammekko. Makanya makkeda to matoae, na ulawengngi mammekkoe, salake temmettae. Dalam artian, Bapak Ibu sekalian, jauh tinggi derajatnya, jauh tinggi kemuliaannya orang yang mampu menjaga lisannya. Diibaratkan oleh orang tua, makkeda ulawengngi itu. Narekko to engkae makanja batena mappalao bicara, mappalao malleppa-leppa lila dan lain sebagainya. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ladde'na makkasolang iyaro bicarae. Iya. To de nulle kontrol i bicaranna. Pau pole ri pangulutta Abu Hurairah, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala, su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Purai itanai surona Puang Allahu Ta'ala to nasaria pammase ketopa asalamakeng. An aktsara ma yudkhilun nasal jannah. Aga nassabari namega tau muttama ri suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Iya. Itanaiwi Nabitta, aga passabarenna namega tau muttama ri suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Faqala, mappebali Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, "At-taqwa lillah wa hasunal khuluq." Iyanaritu pangkaukeng tiwiengngi tauwe nauttama ri suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu takwa kepada Allah, ametorengnge ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, wa hasunal khuluq, sibawa tau engkae madeceng akhlakna, yarega madeceng ampe kedona. Lalu kemudian ditanya, "Wa su'ila an aktsara ma yudkhilun nasan nara?" Na aga tosi pale nassabari namega tau muttama ri ranaka paccallanna Puang Allahu Ta'ala. Ya. Lalu kemudian Nabi mengatakan, faqala, "Al-famu wal farju." Nassabari namega tau muttama ri ranaka paccallanna Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu polei okko timunna sibawa okko anunna. Iya. Pole okko timunna sibawa okko anunna. De nulle kontrolli timunna, de to nulle jagaiwi anunna. Iya nassabari namega tau muttama ri ranaka paccallanna Puang Allahu Ta'ala. Luar biasa akkasolanna iyaro pale. Iya. Lidae narekko de nulle kontrol. De nulle jagaiwi bicara. Dan ini banyak terjadi pada orang-orang terdahulu kita. Nah, tonaro nassabari namega masolang dan tidak berhasil di dalam kehidupannya, baik lino maupun akhirat, Bapak Ibu sekalian. Kemudian yang kedua, bifudulit ta'am. Banyak makan. Ya. Makan itu perlu. Tapi narekko megai yanre, maka solangi. Ya. Termasuk dalam ilmu kesehatan, ya. Orang yang banyak makan itu, ya, makkedai tau accae, 40%, 40% penyakit yang muncul dalam diri kita ini pole okkoi anrewe. Ya, pole okko anrewe. Dan 60% penyakit yang muncul pole okkoi pikirangnge. Ya, pole okko pikirang. Megana napikkiriki. Neko mega yanre, khusus idi orang Indonesia e, weddikki nakenna diabetes. Iya. Nasaba iro nanrewero nasi itu mengandung gula tinggi. Iya. Yako anak sikola namega nanre, sudah dipastikan anak tersebut bodoh. Ya. Masih bongo. Nasaba magai? Yako tamani kelasna namasso ladde, dena gaga nulle pigau, tericakkaruddu mangale-ale melo matinro, mattarangkani gurue, mangerro i alena. Fatal. Ya. Paimeng makkedai gurutta Imamul Al-Ghazali dalam kitabnya Ihya Ulumuddin, "La tumitul qulub." Ya. "La tumitul qulub bi kasrati ta'ami wasyarabi." Aja tawunoi atitta na karena banyak makan dan minum. "Wa innal quluba tamutu kazzar'i." Ya. "Idza kathura alaihil ma'u." Nasaba iyaro atie matai, pada-pada matena taneng-tanengnge ri wettu najinnana wae. Apa iyatu narekko taneng-taneng, contoh bunga, narekko turu ibolo i najinnai wae, pasti bonya ure'na. Akhirnya, ya. Makkotoro atie, jika banyak makan dan minum, tidak terkontrol makannya, maka hati itu susah untuk mendapatkan hidayah. Marejji lolongeng afatirong, narekko inasehatiwi, narekko ifangajariwi, ya. Muttama ri doccili atau massui ri doccili abio. Nasaba magi atie metto macarepa, atie metto malasa, atie metto mate, Bapak Ibu sekalian. Sulit untuk menerima kebaikan. Ya. Gara-gara terlalu banyak makan. Makanya tu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam sejarah makkada manusia paling sehat itu adalah Nabi. Ya. Manusia paling sehat itu adalah Nabi. Nasaba magai? Ya. Dia mampu mengontrol makanan yang masuk dalam perutnya. Ya. Yako engka nengka wettu kele-kele i makkutana Nabitta ko Aisyah, "Ya Aisyah, engka ga wedding yanre ndi iye ele'e we, maliwasekka, malufuka?" Makkedai Aisyah, "Jangankan melo'e yanre, melo'e lagi inasu e surona Puang Allahu Ta'ala degaga." Jangankan melo'e yanre, melo'e lagi inasu degaga. Makkeda Nabitta, "Ana saum, yako makketu fale, mappuasaka." Ya. Maka dalam sejarah itu Nabi banyak sekali puasanya. Setidaknya ri lalenna tassiulengngi 11 puasana Nabitta. Ya, 11 hari puasanya. Senin dan Kamis, 4 pekan. Ya. 2 kali 4 berarti 8. Ditambah al-yaumil bidi, hari putih, 13, 14, 15, ompo'na tungke-tungke ulengnge. 8 tambah 3 berarti 11. Iya. Makanya watakkalena Nabitta madising. Iya, madising. Karena mampu mengontrol makanan. Al-batnun, Al-batnun. Iya. Itella al-batnun perut. Iya. Wadah yang tidak bisa penuh. Iya, wadah yang tidak bisa penuh. Yako gudang, Pak, iputtamai barang, ko tu riputtamai mo barang penno, pasti penno. Tapi yang namanya batnon, riputtamai nanre, ya. De nulle fannoi. Dan ternyata perut yang tidak terkontrol, ya, pasti banyak tiwi lasa, Bapak. Makanya, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Sumu tasihhu." Ya, engka makkeda tania hadis, tapi saya lebih memilih mengatakan bahwa ini adalah hadis. "Sumu tasihhu." Appuasaki tamadising. Bettuanna, jika ingin mendapatkan kesehatan, maka banyaklah berpuasa, kontrollah makanan yang masuk dalam tubuh kita. Ya. Nasaba mega lasa mompo gara-gara pole ri anrewe. Ya. Apalagi narekko engka memang na pantangatta. Pole ko dottoro'e. Kere. Mappelo temmappelo. Mate tu. Iya, betul. Tapi kawa dikki manrasa-rasa canninni yolo. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya yang ketiga, bifudulin naum, banyak tidur ataukah banyak istirahat. Ya. Coba bayangkan gare tellue. Narekko engka tau mega bicarana, na mega nanre anrena, lalu kemudian mega istirahatna, mega cadona, berhasil ga? Mega nanre. Ya. Mega tu bicarana, dega najama. Na mega istirahatna, sukses ga? Tidak sukses. Ya. Bifudulin naum, banyak tidur, banyak istirahat. Makkeda gurutta, Pak, makkeda gurutta, waktu 24 jam engkae nawerekki Puang Allahu Ta'ala yewe, ya, engkae nawerekki Puang Allahu Ta'ala, itu semestinya dibagi tiga. Semestinya dibagi tiga. 8 jam untuk tidur. Makkeda to accae, tidur yang ideal itu 8 jam. Ya, 8 jam. Ya, ko lebbiwi 8 janna, tidak ideal. Ya. Fatal. Kurangi 8 janna pun tidak bagus. Ya. Weddikki kurang darah. Ya. Weddikki mawia dan lain sebagainya, lemah dan seterusnya. Ya. Nah, iyaro tinroe parellu to? Ya, parellu to. Apa? Puang Allahu Ta'ala sendiri pawi, "Wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahar." Ya. Dan dari tanda kebesaran Allah itu, salah satunya diciptakan malam untuk kita tidur, istirahat. Ya. Tapi dalam persoalan tidur pun, ternyata engka to tinro makerro, engka to tinro sunnah. Ya, tinro makerro kurang appalanna, tinro sunnah make appalang. Ya. Di antaranya tidur makruh itu tidur setelah ataukah di antara sholat maghrib dengan isya. Iya. Makerro koro matinroki, nasaba yakkitaureng ajakka matu matinro, na dena tu massempajang isya. Ya. Sementara tidur yang sunnah itu selepas sholat isya, lalu terbangun di sepertiga malam untuk melakukan wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Ya. Itu si tidur sunnah. Ya. Kemudian makruh hukumnya kita tidur setelah sholat subuh. Ya. Nigi-nigi matinro rimonri purana massempajang subuh, makkeda gurutta makunru dalle'na. Ya, makunru dalle'na. Makruh hukumnya kita tidur setelah sholat asar. Ya. Nasaba okkoro wettuero, salah satunya napaturungi Puang Allahu Ta'ala lasa-lasae. Ya. Yakkitaurengngi, aja kamma naha to matinro koro, nakennaki lasa iya de nerissa susu, iya de nerissa polena, iya de nerissa burai. Makanya makruh hukumnya kita tidur setelah sholat asar. Dan sunnah hukumnya kita tidur sedikit sebelum sholat duhur. Ya. Yolona loro cedde, matinroki. Yako de to berkesempatan matinro yolona cedde loro, antara duhur dengan asar. Ya. Pallawangenna asara, ipaggenne'i 8 janna tinro. Lalu kemudian bagian yang kedua, 8 janna wattutta nawerekki Puang Allahu Ta'ala untuk beribadah. Ya. 8 jam untuk beribadah dalam 24 jam itu. Dan bagian yang ketiga, 8 to janna nawerekki wettu Puang Allahu Ta'ala untuk makkareso. Ya. Untuk sappai pappedalle'na Puang Allahu Ta'ala. Wan nahari wabtigha'ukum min fadlihi. Napancajingekki Puang Allahu Ta'ala essoe untuk wettu sappai pappedalle'na Puang Allahu Ta'ala. Tetapi catatan, madosaki ri tubutta sibawa madosaki ri Puang Allahu Ta'ala narekko to makkareso, to majjama terru, ya, banting tulang, tetapi de nawereng kesempatan iya tubutta untuk istirahat, madosaki. Nasaba engka hakna tubutta untuk istirahat. Engka tau tuli majjama terru, tuli makkareso terru, tuli makkantoro terru, tuli maggalu terru. Na de na istirahat, madosa ri tubunna sibawa madosa ri Puang Allahu Ta'ala karena mengabaikan haknya tubuhnya, Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kemudian, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "An-naumu akhul maut." Na iya tinroe massilessurengngi tu amatengengnge. Na iya tinroe massilessurengngi amatengengnge. Jadi male kesimpulan gurutta makkeda, narekko engka tau mega tinrona, maka dia akan lebih cepat merasakan yang namanya kematian. Nasaba magai? Iya. Napigau'i silessurenna. Mareppi ko silessureng. An-naumu akhul maut. Na iya tinroe massilessurengngi amatengeng. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka to pappaseng, ya. Engka to pappaseng. Dalam persoalan tidur itu, saya dapat dalam kitab Daqaiqul Akhbar, makkedai gurutta, ya, makkedai gurutta. Narekko ri wettutta matinro, ya, narekko ri wettutta matinro, engka tu malaika nautusu Puang Allahu Ta'ala, naparenta Puang Allahu Ta'ala malai rohta, ya, malai rohta, natiwi lao jokka-jokka. Natiwi lao jokka. Jadi, itu wettutta matinro, engka nengka iyaro nyawata massarangi sibawa tubutta, ya. Massarangi sibawa tubutta. Alias mateki cinampe. Ya. Makanya tu ri wettu mototta ribuka peseddikki, makkedaki tu, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur." Dalam doa kita itu kita mengakui, ya, segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan setelah mematikan. Napatoka rimonri puraku mate. Ya. Natiwi lao jokka iro rohta, nyawata. Makanya iyanatu wettutta matinro engka itella mimpi katulu-tulu. Iya. Nasaba ri wettunna ro jokka rohta, engka newa siruntu, engka newa mabbicara, engka newa maccerita. Itulah yang terbawa dalam tidur. Iya, itu kayak katulu-tulu. Iya. Nah, pelajarannya, Bapak Ibu sekalian, makkeda, siapa yang menjamin ri wettutta denre matinro, ri wettutta denre matinro. Siapa yang menjamin roh itu ketika keluar, lisu paimeng muttama ri lalenna watakkaleta iyewe? Ya. Hanya Allah yang mampu menjamin, Bapak Ibu sekalian. Makanya wettutta melo matinro, ya, setidaknya bismikallahumma ahya, ya, wa amutu. Malahang Nabitta sallallahu alaihi wasallam napagguru Aisyah, ya. Makkeda, "Yako meloki matinro, aja tamatinro bawang." Ya. Takkattaiwi matinroe, nasaba magai, iyatu wettutta matinro, ya, melo tu ipirasai itellai amatengeng. Ya. Melo ipirasai itellai amatengeng. Nasaba Bapak Ibu sekalian, banyak terjadi engka tau matinro, nadena naoto, dena napesedding. Nasaba magai, dalam tidurnya dia meninggal dunia. Iya. Makanya makkeda gurutta, aja tamatinro bawang, takkattaiwi matinroe. Iya. Apa engka tabe? Apa engka tu tau na kada liu-liu pacadammi naseng alena natterru matinro. Ya. Ataukah sementara manontonmi natterru matinro, aja, takkattaiwi matinroe. Nasaba magai? Iya. Banyak kejadian, banyak kejadian. Mattengngangi matinro, nadena napisedding karena inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya. Makanya makkedai Nabitta napodangi Aisyah, "Aisyah, narekko meloki matinro ndi, aja lalo tamatinro narekko depa napura tapatemma akorangngi 30 juz." Ya. Tania juz 30, tapi 30 juz siddi akorang. Ya. Yang kedua, aja tamatinro narekko depa napura millau addampakki ko bali bolata. Ya. Yako agamae makkeda kegi tella bali bola, makkeda bali bola ero 40 bola lao yolo, 40 bola lao bonri, 40 bola lao banre kiri, 40 bola lao banre kanang, 160-na bola, ilalla-lalla narekko meloki matinro. Jangan tidur sebelum mendapatkan pahala haji dan umrah. Secara letterlite, makkedaki deno to matinro siwenni, apa niga na mulle temmaki akorangnge 30 juz. Ternyata dalam penjelasannya makkeda, narekko meloki matinro, temmaki akorangnge 30 juz, baca Qul huwallahu ahad wekka tellu. Iya. Nasaba barang siapa yang membaca Qul huwallahu ahad ataukah surah Al-Ikhlas satu kali, pada ko nabacai pattawa tellunna akorangnge. Jadi yakko wekka tellu ibaca Qul huwallahu ahad, maka menyamai narekko ipatemmai akorangnge 30 juz. Tapi detto naweddikki berprinsip makkeda, aja nawangaji. Qul huwallahu ahad nabawa ku ganrusu. Tidak seperti itu, Bapak Ibu sekalian. Nasaba ada memang surah yang diistimewakan oleh Allah, termasuk surah Al-Ikhlas, termasuk surah Yasin, termasuk surah Al-Kautsar. Banyak surah yang mendapatkan keistimewaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maksudna millau addampakki lao ri bali bolata, ya, sebelum tidur baca Rabbighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadil hajat. Sebelum tidur. Pahala haji dan umrah setidaknya baca Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Makkeda Nabitta, nigi-nigi baca sisengnge mappada-pada appalanna haji dan umrah, Bapak Ibu sekalian. Maka, yakkattai matinroe, nasaba ri wettutta tu matinro, ya, melo ipirasaiwi amatengeng biccu'e. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketiga hal ini, banyak bicara, banyak makan, dan banyak tidur. Ya, maka didenre gurutta makkasolang. Dan iya tellu aga-aga parellu ri seseta, Bapak Ibu sekalian. Makanya dikontrol dengan baik. Ya, aja natalliwa. Ya, ko mabbicara ki, bicara sepenuhnya. Bicara seperlunya. Ya, ya ko manreki, Kan makkeda Nabitta, "Yako to melo manre, iyapa to manre narekko to maliwaseng ladde." Ya. Iyapa to manre narekko to maliwaseng ladde. Nappa pajaki manre narekko mammulani ro anrewe malunra ladde. Ipajaini. Iya. Iya, putih disesa. Depa to maliwaseng to manre na. Nappa pede malunra nanrewe, pede eganrusu. Ternyata, ya, papagurunna Nabitta, iyapa to manre narekko to maliwaseng. Lalu kemudian ipajaiwi manre pada saat malunra ni nanreta. Ya, ipajai. Dikontrol dengan baik. Ya. Kemudian pun tinroe, ya, pun tinroe itu parellu ri seseta. Malahan agamata makruh hukumnya kita begadang, maddoja. Malahan Rhoma Irama mengatakan begadang, jangan begadang kalau tidak ada perlunya. Begadang boleh saja kalau ada perlunya. Nasaba, ya, makkasolang narekko to bagadang, makkasolang to narekko mega tinro. Jadi di-manage dengan baik, ya, iatoro ina sibawa madeceng, barakkuammengngi ilolongengi kesuksesan hidup kita di dunia, terlebih lagi matti ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Inilah yang sempat saya sampaikan, mammagi-magi napabbarakka Puang Allahu Ta'ala, narilolongeng decenna lino, lebbi-lebbi pa asalamakangnge matti ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Kurang lebihnya mohon dimaafkan dan terima kasih atas segala perhatiannya. Minallahil musta'an wal itiklan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.